Un tamm diez eo da ijina met ben miz e kan o dennesprijan war ar blasennement. Labour a jom c'hoaz kemen evit aozerien gouel broad el ar brezhonek hag evit tikir langonet hag a ro un taol chikour bras d'an darvout. Bet dalc'het amañ dija e fin ar blavechou deg a pevaruget. Langon plij d'an dud kojel brezhonek dre vras. Ya kan e brezhonek, konta e brezhonek. Ya. On draz un dravat a drazur. Un dravat vid an ol e breiz, ne ket langon dep ken. Me vid an ol vrezhonegen da me zonj e ve mat ar freal ze vite gout hag e ve greit fest do yez ar vech an amzer gesa, ya. Dav lasso oa bet aozet gouel ar brezhonek e langonet dija. Ar blabman vo pinvidik ur c'hoaz ar program aozet gant ar gevredigez mignonet ar brezhonek. Stour meri enomp, met o stour mareta o vecho relve a skouizus, ne bremañ neus ran lida d'ober seti gwell ar brezhonek vit gwelout a diskoueiet a ren a gomsket, eo an afer plijadur. Hag ez eus posupl d'ober pep tra e brezhonek. Sinema, teatr, komz e trezomp, e kriz tolioù kren, pe just e kichen an tavarn, quoi. Denez, krizmen, pevarlam, kroma, ur strola drok deus bro gembre, pinvidig eo listennet an arzourien dibab e devid ar gouel. Ez eus kalz a arzourien hag a war kompozi hag c'hrouiñ pozioù e brezhonek, a chiouaz neus ket da walar a leurennoù evit lakaat ne varvel. Leurennoù en gounel a zo, me leurennoù evit an arzourien hag a gant son eret a vremañ vel a rock, a reggae, pe memez traoù folk men ket da zañstal, e ben neus ket kemeze a lerioù a dre ar festivalman, dre gwell brodel ar brezhonek, on eus c'hoant rei brud d'an arzourien ze, ie hag larede a pezarit zo dreiz ken da rit. Ha da gregi ar gouel, vo aozet an taol lañs d'ar gwener 6 a vizeven. Ne ket rezi vezat vid ar strolajou a fel deo kemer pers, a klas mont da eul ukan, gant toaet ar maout daou lasso.